President, Central ni adong, chini oro tei khoroksa narwai sokpaijak, Nalsor Block ni President, borom gwnang Rajendra Tripura. Tei bwskango achukjak chini tongo chini leaders rok, chini Bimol, Jiten, Budrai, chini TWF ni tongo family song, chini Sochi, Dani, tei bwskango joto level ni leader rokno, oro jotono leader mang, jotono no ani khapangni hamjakma tei chobani chibai yapharwi ang thaisa thani kok share khlaino. Chwng jotono saimano tini oro hotat khe phat khe achugwi ma nunglaimani, o meeting miya tongmani, miya chini bubagra phainai atomsa bo meeting nungmani bagwi cancel khlainai, tini cancel ya, postpone khlainai, tini khlaimani. Jotono saimano 14 tarigo chwng ek bloke sara Tripura gwnangwi prottekta block no chini je block tongmani, o block committee bai a block ni under o deputation rwjaknai. Main kok tak deputation tamni bagwi rwnai, tangwi rwnai. Chini deputation rwnani karon chwng dabi kwtal khe khlainani bagwi deputation ya. Chini je dabi khlaijak, jeta jeta central government ebong state government, Tripura sorkar ebong Bharat hakotoni sorkar gosijak, Maharaj bai chukti khlainai, Maharaj jokhon maichaya hunger strike khlainani chengphuru bono nungwi twlangwi je accord no Tripura Accord hwnwi khlaimani, abo 6 mas ni bisingo bastobayan to khlainani kok tongmani, hai khe ba bastobayan khlainai 2 mas por por ba 1 mas por por abono twinai alochona khlainani tongmani, abo chwng tini khlaijakya nugwi tongo. Chini VC election khlainani kok tongmani, abo khlaijakya. Chini kwbangma agini simi dabi 125th je amendment bill, abo bo, abo twinai more power rwnani ADC no, abo tei o kwtham bade bo tei kwbangma chini dabi tongmani bisingo kaisa phano fulfill khlaijakya. Thaichukno saithangkha ani swkang bokta, chini montri bo thik khe rwjakya, power thik khe rwjakya, abo ulni kok siko. Jai hok, omono twinani chwng phainai 14 tarigo jotono ek loge deputation rwnai. Omo tangwi bastobayan to wngya wngnai. Chwng miya Maharaj srai srai saka, kebo kebo uansugo chwng BJP bai kwthalainai sorkaro thangmani yakulo sorkarni against o bahai khe andolon khlainai hinwi nai. Miya bubagra saka, chwng nijoswo chini party tongo, chini Tipra Motha party alada, chini sadin, chini alada songbidan tongo, chini alada naharmung tongo, chwng bobai sorkaro alliance wng phano chwng dabi khlai mano, chini o dabi no tang bastobayan to khlai maya wngnai, chwng andolon khlai mano, tei khlainai bobishoto, tei kwchang kwchang khe achugwi tongla, chwng borok bai o jaga omono kirwi nai je andolon khlaiya tonglak je chwng tini sorkarni against o andolon khlaikha hinkhe chini montri khoroknwi tongmani karwi rohorjakgano. Chwng tini oro andolon khlaikha hinkhe chini je demand borok rwna hwnwi gosimani omo rwya wngano hwnwi. Omo hai hwnwi uansugwi tongwi, achugwi tongwi wnglak. Chwng chini dabino, chini demand no chwng jesa phano achukthung, chwng sorkar bai toda tong kwrwi abo ulni kok chini demand manani nangnai, omo se chini main kok. Chwng jotono sio, tabuk mai ramani jora, tabuk kwbangma samung bai gwdaljak. O jorao chwng borok karinani chini mane kisa, tamo hwnai bono muskil tongo, kisa difficult tini nukjago. Karon chwng jotono no charwi tonwi manya, jotono jani jani nokni samung bai engage tongo. Aboni bisingo chini 5 tarigo oro thangwi chini yang Ramnagar, Rongmala, tei Dariathol, bishes khlai o elaka o chini kothor rok phainai tin no pai kalang, parwi kalang thangbaikha. Omoni bagwi bo chini bipodo kwlaijak, chini takhuk tei bukhuk song jwngjalo kwlaijak. O jorao chwng tini o satung jora andolon khlainani chwng abo hwnkha hinkhe sakhatai naharni naikha hinkhe chwng kisa kosto hai nugo. Phiya ba khajani takhuk tei bukhuk song chwng omono ma sanai. Chwng tini jodi siring siring khe achugwi tongkha hinkhe chwng o chini o dabi rokno chwng tabuk phano sanai narwk manya hinkhe chini tabuk phan tongo, chini tabuk power tongo, chini bwskango Maharaj tongo, chini 13 jona MLA tongo, chini 17 jona MDC tongo, chini sorkar ADC o prosasono chalogwi tongo, chini dui jona phano montri tongo. O jorao phano chwng chini o Tiprasarokni demand no khlai narwk manliya hinkhe moni sai tei din kaham tei phaigala. Chwng achugwi tongwi tei wngya, chwng chini je duniya o chini je tongmani omo sai tei kaham din phaiya, chwng abo ma uansuknai. Chwng o din tongphuruno, o tongphuruno chwng mana, chwng jodi oro wansugwi tongkhe chini 20 ta seat tongo jaga, 20 jona MLA wngphuru, 28 ta seat o jodi MDC jotono Tipra Motha wngphuru chwng o dabi khlaiya hinwi achugwi tongkha hwnkhe, a dino mana hinwi tongkha hwnkhe, abo kunu dino possible ya, abo kunu dino sombhob ya. Chwng obo khlai ma thannai, chini bwskango Maharaj tongo, Maharaj hai jokhon netritwo rwnai tongwi tongphuru, phano chwng jodi success khlaina rwngmaliya hwnkhe, o Tiprasarokno tei kebo khlai manliya. Omo hwnkhe chwng otit obigotani theke chwng saimano, chwng itihas gatogwi naikhe saimano, chini o hao chini ancholik party waisa waisa changnangwi kai phainani bagwi nai 20 bosor somoi nango. 20 bosor satokjakmani pore jokhon changnangwi nai kisa MLA phano bangkha, kisa sorkaro phan phaikha, ADC phano dokhol khalaikha, hwnkhe aphuru chokranto khalainai, chwng bai chwngno walai rinai, ani against bo, bini against bo khalainai, chwng chukili swkjagwi nai, kwbangma baithangmani chwng nukha, aboni jolonto udahoron chwng 2000 sonno nugo. Chwng aphuru student, chwng TSF, chwng aphurubo o tongmungno nugo. Chwng national lai simi pailaio, pasta bosoro pasta CEM hwnwi kok sajago. Phiyaba chwng o jaga wansugwi naikha hwnkhe, o pasta bosoro pasta CEM tongmani, chini ancholik party rokni pasta CEM ya. A jaga aphuru ruling party je Tripura government chalogwi tongnai, sei CPM sorkar, borokni phan bai se pasta CEM wngo. Last ni tinjon CEM borok baire twi support khlainai, sorkar gothon khlai rwi khlaio. Abo khe kebo saliya, karon jotono ei IPFT hamya, ei IPFT hamya hwnwi hwnjago. Abono chwng chirwi chethorogwi nainani chini khomota kwrwi, chwngno sakatwi jebhabe chaphugwi rwphaio, o jagano obo hai kheno chwng bujogo, mane bujio. Miya Maharaj kaisa kaham kok saka, chwng Tiprasa khoroktham bisingo no khapjak, phatani borok khoroknwi phaijak, borok phainai dugar khulugwi wngkha chwng khoroktham, chwng united wngkha hwnkhe chwng paithamo a khoroknwino, kintu chwngno a khoroknwi emon prolobhon rwkha, rang 100 taka da dai rohor hwnwi sao Maharaj, rang 100 taka dai rwkhe chwng khoroktham seklaio. O 100 taka sab nanai hinwi nai. Hingke chwng a khoroktham se wala lai aphuru. Tei dino tei 100 taka rwkha, tei khoroktham wala lai nai. Chwng khoroktham wala lai nai. Jebo khoroksano wngko thango. Karon chwng khoroknwi khe phano khoroksano puila mechani khibkha. Chwng khoroknwi phuru khe chwng khoroknwi pula nai. Je kwplai wngnai. Chwng aphuru dugar khulugwi rwkha chwng 100, 200, 300 mankha na. Kintu chwng dugar khulugwi rwkha nai. Borok khoroknwi phano habai phuru khe. Borok united. Chwng khoroktham chwng united hwnkhe borok khoroknwi chwng paithamo. Kintu borok phai painai, a borok je khoroksa tongnai, bobo pai thangkha, bobo abono buk khlainai manliya, buni yago wngwi thangkha. Sei obostha sinmo tabuk mo hai wngnai, chwng tabuk porjonto united khe tongwi manya hwnkhe, chwng thansa khe tongwi manya hwnkha hwnkhe, chwng kisa kisa hwnkha hwnkhe no kisa khe no jololaio, ar je satokjakmani, je bui bai khlaijagwi phaimani, je jatiyo party bai khlaijagwi phaimani, abono hwnkhe chwng datino pogwi thang paio. Omo chini jottoni uanama sinjak kok. Uanama sinjak kok. Ei omoni bagwino chwng abono muitu narwkthai. Chwng itihasni kokno kisa kisa sinani nango. Chwng saimanani nango. Chwng rajniti khlaikha. Chwng tini oro leader rok tongo. Tabuk nokno jodi para thangwi norok borokno ma sainai. Tamoni bagwi 14 tarikho deputation rwnai hinkha hwnkhe saimaya. Maharaj sao. Aswk baya. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, chwng ma sanai bono, tamni bagwi chwng andolon khlai tong, tamni bagwi chwng 14 tarikho ek loge jottono thangwi nai, himwi nai, block level o chwng andolon khlai tong, block ni madhyome chwng tangwi rajyopal o rohorwi tong, chwng omoni yagulo chwng SDM o rwnai, omoni yagulo district level o rwnai, aboni yagulo chwng state khe kaisa kotor Agartala o rwnai, twrwk twrwk khe andolon chengwi phai tongo, chengwi thangnai. Omo chwng ma bujoknai, chwng tini o andolon